plaub, ib, ob, peb, plaub no xwb na. Siv teb puas qhaub rau koj mas. Ib, ob, peb, plaub, ib, ob, peb, plaub, ib, ob, peb, plaub, ib, ob, peb, plaub no xwb mog. Ua txhua nas this mog. Tau, tau, yog thaij kiag xwb na. Xws li hais tias hnub no wb ob niam txiv, wb ob niam txiv uas muaj lub npe hais tias Maiv Thauj thiab Vij Npaaj no na yom, tuaj thaij nkauj, twb thaij mus txog ib nrab los nej pom hws nrog si npaum no nej yeej paub tias wb sov kawg li yom. Nej tsis paub hais tias, nej tsis paub hais tias wb mas vam tshaj, vam vam, wb txoj kev sib hlub mas vam tiag tiag. Nej puas paub na hais tias vam li cas, nej mus yuav cov kua qab zib nej tso nab tam rau rau. Nws vam, ces nws qab zib peb xij tej ntawd na yom, nws vam li cas ces wb txoj kev hlub vam ntawd ntag na. Thiab qhia rau nej paub hais tias kom nej txhua leej txhua tus uas yog wb cov fan, nej ho tuaj pab tiv tam wb ob tshooj YouTube Vij Npaaj los yog Maiv Thauj. Tsis ntev no wb yuav rov qab tawm wb cov nkauj tawm xwb thiab zoo zoo tshaj plaws na, yog hais tias nej nyiam na. Nyob zoo Li Li. Hnub no nej tuaj thaij nkauj puas yog? Tshav ntuj kub, tshav ntuj puas kub thiab? Hwm sib lug xwb yom. Cov khaub ncaws no kuj yog cov khaub ncaws zoo nkauj kawg nkaus li thiab puas yog? Zoo li khaub ncaws Hmoob Xam Nwm yom. Es koj puas tau thaij tas los tsis tau? Neb thaij tas puas yog? Thiab nej ho pab mus subscribe kuv tshooj YouTube muaj npe hais tias Ntsa Li Li Lauj no na. Yog li ntawd pab mus subscribe rau Ntsa Li Li Lauj tshooj YouTube channel thiab na. Yog li ntawd, yog li ntawd, Yeeb Sua, nyob zoo. Hnub no tuaj thaij nkauj puas lom zem thiab os? Sov heev puas yog? Sov heev na yog. Es koj tuaj thaij nkauj koj tus khub yog leej twg os hnub no na? Yog Ntsis Ntseeg thiab Lis Foom nkawd puas yog? Yog ob leeg. Yog koj Foom, koj maum tag nrho Ntsis Ntseeg thiab Lis Foom ob leeg hnub no yom. Yog li ntawd Lis Foom neb twb thaij tas los tsis tau? Neb thaij tas puas yog? Yog li ntawd pab mus tiv tas rau Yeeb Sua tshooj YouTube. Yeeb Sua Yaj yom. Pab mus nias ib tawb quav qaib rau thiab no na. Yog ntawd Lis Foom nyob zoo os. Hnub no koj tuaj thaij nkauj puas sab thiab os? Li ntawd yog, hais peb lo lus rau hauv no rau cov phooj ywg thiab. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no peb tuaj thaij nkauj rau qhov twg nyob ze ces tuaj saib peb thaij nkauj thiab tuaj saib saib cov qw thiab ua rau kuv tau muag li os. Yog tias nej xav pom kuv cov video ces mus saib hauv kuv tus Li Foom Vaj, xav pom thiab cov mus saib hauv, xav pom Maiv Thauj cov mus ntau cov Li Foom Vaj ces pom tawm lawm. Li ntawd yog Foom Vaj cov no ces los ntaus tom Hmoob Yaj Thoob lawm. Zoo nkauj tshaj plaws na. Nej xav mas niag, nej thov dab tsi? Nyob zoo Sua. Nyob zoo neb sawv daws yom. Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no yog, hnub no kuv tuaj, peb sawv daws tuaj thaij kuv txoj nkauj tshiab muaj lub npe hais tias Tsis tau muaj npe los muaj npe os. Muaj npe tiam sis kuv nco qab xyov hais li cas yom. Tiam sis ib pliag no mam li qhia rau nej na, mam li tso hauv Fev qhia rau nej pab nej mus tiv tas kuv tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Sua Yaj Viet Nam na yom. Tiam sis nej ntaus hais tias Sua Yaj no los nws yeej tawm tag nrho na. Thov nej pab mus tiv tas thiab kuv muaj ib tshooj YouTube tshiab hu hais tias Sua Yaj 123 thiab. Yog tias nej pom lawm thov nej pab mus tiv tas thiab pab kuv like rau kuv tus YouTube tshiab thiab na yom. Yog li ntawd, mam ntsib nej dua na. Nyob zoo. Tag nrho rau ib tsoom txiv tseej tsa phooj ywg thoob plaws qab ntuj nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Amelikas, teb chaws dab tsi los nyob zoo rau nej tag nrho na. Hnub no vas thib 7 lub 6 hli ntuj yom, peb tuaj thaij txoj nkauj no, leej twg muaj siab pab txhawb nqa no los ho pais saib hauv Sua Yaj tus YouTube thiab yog yuav tawm sai no ne. Tsis ntawd koj muaj dab tsi yuav hais rau cov phooj ywg lawv tseem tab tom saib wb no thiab npawg? Zoo na, nyob zoo txog ua ntej no. Qhia neb ob lub npe tso mas. Kuj coob leej tsis tau paub kuv thiab. Zoo na, kuv kuj yog los nkag tshiab rau pab no xwb thiab yom, kuv kuj tag los kuj tsis tau nrog thiab, tab sis hnub no zoo siab tias tau tuaj nrog lawv ua nkauj ua si yom. Cov nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau Nyab Laj, nyob rau Nplog los ib yam nkaus na. Sib pab txhawb nqa na peb cov Hmoob, tsis tshua leej kawg nkaus tiam sis peb kuj yog nyiam muaj coob leej nyiam kawg nkaus, pab txhawb nqa rau lawv na. Tus ho paub lawm los ho sib pab txhawb nqa, tus tsis tau paub los ho nyiam ua yam twg los peb sib pab txhawb nqa mus yom. Ces nws yog ib qho tias kom peb Hmoob thiaj li mus vam meej rau yav tom ntej li lawm. Lub thaum laus lawm peb thiaj rov qab tau los pom peb tias yog thaum yus hluas yus zoo no no na yom, zoo li ntawd na. Zoo siab kuv lub npe hu ua Ntxawg no na, Ntxawg Lauj. Ntxawg Lauj nyob Xeev Khuam yom. Yog li ntawd koj puas muaj YouTube? Tsis tau muaj li. Tsis tau muaj tus hlub. Tsis tau muaj tus hlub li yog. Es neb puas muaj YouTube thiab os? Sim neb nas neb ob tug YouTube me ntsis thiab sob. Tus YouTube tej zaum Hmoob Yaj na yom, ces coob tsis tau pom, lawv kuj pom thiab. Leej twg nyiam kuv ua movie los yog hu nkauj no los mus pab subscribe thiab uas pab nias tus tes no ua dej siab rau kuv thiab yom. Tsis tas kom nej yuav muab ib qho rau kuv, nej pab mus saib thiab mus share thiab mus nias no rau kuv xwb es kuv zoo siab tshaj plaws. Tshooj hu ua Li Thoj Ntxawg Lauj no na. Pab mus tiv tas thiab yom, kuj yog ib tshooj tawm tshiab xwb thiab. Yog tias tus twg ho pom los kuj mus tiv tas thiab, ho tsis tau pom los mus tshawb pab tiv tas na yom, zoo siab ntau na. Pab mus tiv tas rau Hmoob Yaj tshooj YouTube tias Hmoob Yaj Channel no thiab Hmoob Yaj Official na. Ho Ntxawg tshooj YouTube yog Hli Thoj Ntxawg Lauj yom, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Ntxawg thiab Hli nkawd mas. Ntxawg tsis tau muaj hluas nkauj. Ok, sib ntsib dua yom. Nej txhob xav tias tsov tau noj ib pluag mov ntxiv. Kuv yeej tseem tsis tau noj tiam sis kuv haus Pepsi ntau heev. Poj niam muaj daim tiab na, rau qhov poj niam muaj daim tiab. Kuv xav mas peb txiv neej txhob ua li ntawd yom. Yuav tsis ua thab tshiab puas khwv yog. Yus no xwb lawv ces yus kuj. Peb txiv neej peb ua ces peb zoo peb mus kev xwb na. Tes ua nrog, tes tsis khwv, tes ua nrog. Lawv cov poj niam lawv txawj ua na, lawv ua no lawv ces khub qhaub yus.